Manganta kam? Inga, pwede ka manganta, pero huring la ha, kay may baby kasi. Sige. Basta huring la ito, para Pasko na naman. Diri. Didi kan, didi banda, didi sa, diyan, didi sa may portahan. An iyo pagkanta, sino pa an iyo burong yun nga iba? Didi, didi. Kamo lang duha? Ata. An iyo pagkanta, huring la ha, kay may baby kasi, di pwede an darako an tingog. Sige. An isa example sa pagkanta sa la, Pasko na naman. LOL! Okay, tuloy lang. Bawal magtatak ha. Sige. One, two, three. Pasko tayo. Huring la. Pasko. Pasko. Di kami batid. Iba na. Iba, iba, iba. Basta huring la, ha? Kay bawal kay may baby kasi. Ang Pasko'y darating. Diri kay may babatian. Huring la. Ang Pasko'y. Na, ano na? Sige, one, two, three. Sorry. Tayo na. Candy at tsokolate. Parehas na marami. Pasko. Dali, dali. Huring la, nababatian. Bago. Thank you so much. Salamat. Okay, next entry. So, didi, didi, didi. Alam nyo na, ha? Kailangan huring la kay magigising yung bata. Oh, halimbawa, sini, ha? Pasko na naman. Okay, one, two, three. Huring la, huring. Tayo na. Dito tayo. Ano yun, ano yun? Yeah, sige. Huring la, thank you ever so much. Sige. Kadi. Okay, next. Next entry. Dito kam, didi, didi, didi. Huwag kayong maalo. Dito na kayo. Oh, pasok, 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 Luningning. Oh, sunod, sunod. Dala kam. Ata kay, diri kam sini niyan, hindi kam sumulod nga tanan. Sumulod kayo, huwag kayong maaalo. Bilis. Huwag mo gad suntukin. Ay, kapag hinutok. Okay. Ang patakaran dito, ang pagkanta, huring lang ha, kay may bata kasi. May bata nga magtatangis. Sala, huring la ha, "Pasko na naman, okay, tolin." Ganon, ha? Sige. Tirimpuhan kay para dara ko na umantala ni batian sa paghuring. Sige, sige. Oh. One, two, three. Huring la. Hoy, ang bata magmamata. Thank you ever so much. Thank you ever so much. Thank you ever, thank you ever, thank you ever. so much.